Naimbaga rabi itayo amin apo. Salamat ka po. Nakakita kayo ti bulalayawan. Alangan mga hampay. Dubing kami kay bilbilin ka. Diya ka muna nangalaan da ti chore di ayan may ano bulalayaw kunada. Hamo ka no idapdapal ti bugong tatambodong sa mo ito do taag kilaw. Nagkilo mo ilatakan niya ta dati. Kabo basketball. Diya mo ano nangalaan da diya nga pamati. Kung rin dagiti do mga barangay. Amuda mo. Nang databulalayaw ko nami kung kunada edi diya kano batog na. Pag this one na, so kano ti anti balitok. Kagpadaya kami, agpadaya mo agpaday ka dumanong kam dilpilarin, agpadaya mo ilatata, di road mo drizzle mo ti kwaday jay, ti dijay remukamo kanya ka nang buwan kalakas di ko maiso ti agreflect dayjay. Nung kuna na dayto covenant, katulagan. Kanya na ti katulagan ti Dios, kalpasan ti layos ti lubungan, dinalusan ng ti tao, nagiti nga mamati ti Diosen, nagyanda nga rin daong ni Noe, tano nangag tayo di na may, nagsasaro na nga maibasa ka, idi nalpasan ti layosan, impa ka, naganan, impalubos ng ti kalapati, linukatan na, nagmaganti dagan, na linukatan ng ti daog, nang idaton ni Noe ti, na mapuuran nga nasayaat nga karnero kin, kalapa ay paan niya bilitan na naangot ti Diyos jay nalangab na jay imas ti pinikpikan na day jay na ayaw katatan binilin na mabalin nyo akanan amin nga animal amin ko na naman kapay nagsidakam ti banyas ka iyak ko na yo katay mamusa nga taga-kaliwang uyawin nyo kapay ka amin ko na naman di ko maiuso tayo sidaan ka kanya alibot taong pinadamag ko sidaan mandalagi tayo Awan pa yan. awan pa ituno yung tungan digitay lang ka manggagama gayaman kuryat dudon aman nagada na digitay lang kuryat agad na imas kanda awam kunana nadalos aming kunana dakay mo kaguyaw kay mo kaya kaliwaki ulat eh nakakitaan da adan kin iba mati ulag ka imprito tanga tanga dubun nyo kunana kaganda di awan ti kuha kunana malaksit ti awan dara di manan kaninyo amin nga animal malaksit ti awan dara na mga pinadara kunana awan da, sinya nga ti awan dara na. Dara, labok to. Kaya doon to pay dara, bukto haan. Nagpaksiw ka ti bulil po na bukto, apay pinadara yaw. Ay ka mapangka jemper noon, anang ang kay dara. Nga day dya, idi day ta, lintir da Moises kadaanan day ta, daan, ngam idi mayan ni Apo Isusen. Nagfokusin ko na nadalos amin. Haan nga si ka, haan nga di ipaunag mo ti mangrugitkin ka. No di ka dayjay agga po ta kaunggam ti mangrugit ti tao so ngori ya sidsidam na mayat ka mayat ngori mo nang kagsidsidan ni nardaraan natamulag marmarites to obra di mo maammo agayat madi kasi dayjay ti focus da idi katatan no kitaan tayo mayat amin kunana kaninyo malaksid ti di jay imbaga na gamin dayta nga dinadar iso mo ti pagaapaan yon ima idi ni Apo Isusen ka matulawang ka di haan kada tayo ka depende ba di kultura kada dagiti kakabsat nga nagsida baboy apaya napangkano di demonyo impan nga ni Apo Isus ti demonyo iti baboy so nagsida ka baboy madimdemonyo ka atay nya nga high blood ka karon adda dagiti udyo di jay no adama ko andanda kaya ajay mo India, di mo baka mo ti kuana. Kasla secret kanya dati baka, uri no dugtong parinahan mo mabalin nga sagidan. Depende di lugar. Nga dara kita lugar mga depende man. Kultura lang dayta, asja. Kani Apo Isusen awan tinarugit. Tinarugit di yaga puti kaunggam. Kano pag konektaran tayo ditoy, idi nalpas tilayos ni Noen. Dagiti hanga mamati kina hanga madungag ti bibilin ti Diosen na nalayos dagarod natayda. Pinunas na tiba dagitoy sulpon nga tattao. Katatamot adda mo universal nga layos tayo nga maani nga kasya nga daong anya tinang layos kanya tayo nga mangikatan ti basol universal isu di danom ti bunyag.
Pinunas ng ti basol ti lubong, babaan ti danong ti bunyag. Tilaan ng basol nga mga aramid. Di personal a basol tayo, social sin, personal sin, di aramid tayo, kalpasan nga nabunyagan tayo, napunasan ti basol. Kagaputan napunas ti basol, indeklara or dito ebanghelyo tayo sinaludsod na si asino at ti panagkunayo kunana. Kanya mo ti kunada si kakanuti ni Juan Amamunyag, si kakano ni Elias, may saka dagiti propeta. Dinamag na kin Pedro kasi ako naman ni Pedro, si ti Kristo, anya ti Kristo, iso ti mangisalakan. Iso ti umay nga mangisalakan. Kada kastamot kanya tayo tata, napagkonektaran tayo. Di ibaga ti mo na nga maibasa kin, di madamang andito ibanghelyo tayo. May deklara tayo kadingan ni Kristiyano kami, Father, kuna tayo. May deklarar mo kadi nga si Kristiyano ka. Tama balin ba nga nabunyagan tayo, nga di ka bibiyag tayo, hama Kristiyano. Kuna ni, sino tinang ibaga diyan? Buddhism sa, magandi. Holy ganti nga kunana. I believe in Christ, but I don't believe in you Christians, kunana. Taori magkanya tayo. Ori ka, padi ka. Handa kahit nga sa uwan nga nagsutanan, padi kang ka. Di ka babalin mo ka Kristiyano, tandamot, inggit tangsit. Managing bubukod. At damot ko, so nga, mga gaputan nagkwa, kasi di magkanya tayo. Di ka di katatao tayo kung maibagay, makuna nga Kristo, ideklara tayo nga iso ti Kristo. Nagdaduma ka na, mga bakin ni Kristo kami tibiyag tayo. Dadaulan na kina Kristiyano tayo. Anya day jay. Ti focus tayo. Kamali ti daduma. Ti pakarikutan tayo. Di kang kanan ti daduma. Kasla day jay mo na nga maibasa. Alam mo lang ti Pariseo kin iskriba idi. Panawon ni Apo Jesus. Agag-agas ni Apo Jesus. Palpalaingan na jay lugpin. Bulsit kadapila yan. Ti pa ila ibagbaga dagi jay iskriba kin Pariseo ne aldaw ti panaginana. Anya napatpatid. Di pa nangagas. Kasi malaki na Kristiyano tayo. Anya napatpatid ka day. Di ayat tayo ti kabsat tayo. Do not sacrifice relationship. Haan ang napatpatid di jay kwarta ngam di jay kabsat pamilya. Tanong daduma ka, isakripisyo ni kabsat mo, kaaruba, dadaulang ka relasyon niya, gapula ang iti sanikwa, ay sus, apo. Kabsat mo, kabagyam, hangkay ngagsarsarita, apaya, inyalis mo di mo hunna. Do not sacrifice, haan ang maibagay di kina Kristiyano day dyan. Hanggang agsarsarita, madadaal di relasyon niyo, apaya, adda tumang tangsit. Anya napatpatid. Di sidsidam, uno da pala relasyon ati kapatgan. Uray no hamo nga kapamatyan, hamo nga kadwa ti politika, uray mo kabkabagyan, masapol na ti tulong-tulungan, apaya, Kristiyano ka nga ro. Kung na tayo, into no, March 16, 19 di fiesta tayo, March 16, medical mission, 1, nga awisan tayo, amin, kahamo lang katoliko ti agsakit. Pero ibagayo kanya nga katoliko, awisan niya, Father, agit kat tayo amin nga Kristiyano, apaya, kano kasapulan ni kabsat mo, baka mas kasapulan na paya. Ijayam akan niya na takabsat mo, DJ kina Kristiyano, ti pagaryam ha nga DJ, boundaries ko matibiyag tayo. Kano dabduma ka, dagito iti pang mangdadadaal, relasyon, ay niya sa nikwa, biases tayo. Hana nga magbali nga may sakripisyo di relasyon gapulaan ka dagito no talaga nga Kristiyano tayo. So ni warwaragawag tayo nga ni Kristo ti surutan tayo, iti wagas ti panagbiag tayo, may kat nga ron dagiti banda. So garon nga agsisa mas tayo, agsisa tayo, formation ti sisa. Taapaya, tapno di pa nagkakaaruba ako, perfect. No kasapulan ni kabsat mo na may mayat ang iso ti isakit mo kaysa DJ bias mo. Nada kasapulan ni kabsat mo, may mayat ang ijayam di ayat mo. Kasi kang orod ka maawagan a Kristiyano. Kabalbalatong nos osto baluni, useless ajay palawapaw, palawapaw ajay kina Kristiyano tayo no, nagan la ang di kina Kristiyano, ngam di pusong ka, adamo dita nga bumalbalas, adamo dita nga tumangtangsit, adamo dita nga dinamaamot ti mamakawan.
Amo nga mari na ti kina Kristiyano, amo mari na nagita kakabsat ti kina Kristiyano, kas ano lang arutan. Kiso dayjay, nangrunan ti kun akon nga ti payla pakarikutam ka nagita payla kang kanen. Hala ko natay man idi umay makimisan. Ti pakarikutam ka di relasyon nyo nga padpadam nga leader. Hamo pay nakita ni Kristo, tinakitam ka di pagkapsutan ni kapsat mo, adayo pay dayjay ti kina Kristiyano. Ti mamagkit kitam ka dayjay kamalina ag berbiro ka ti kamalina adayo pay dayta nga klase ti kina Kristiyano. Iso nga tata ti awis na dayto kakabsat. Wen ini-enjaya ti Dios tilubong according to God. Nga depende ka ay gapo ay nyanaganan. Sigon kanya na tilubong nasayaat. Amin nga makan nasayaat. Amin tayo agraman ka arobam nasayaat. Dahil lang ti problema no nag-focus tayo kadagitoy kinaabak dahil relasyon tayo iti kabsat tayo relasyon tayo kini Apo Dios napuka di kini Kristiyano tayo anyang warti kunana anyaman nga aramiden nyo kanunumon akabsat aramiden nyo mat kanya kunana pa ini napinatay mo ni kabsat mo patayang kamot kunana hala nga pinatay ka dito pa mo binagkala na kastawan na pinakulam mo. Pinatay mo ta relasyon. Inruruman mo. Indagil mo. Inlunod mo. Kasungsung-batan tayo mo lagi niya po Diyos. No, ti binalis mo. Ada kamali ko tiri nam ka agibalbalas. Kasungsung-batan tayo tumad lagi niya po Diyos. Kanya ti kunana niya mga aramidin nyo. Kanunumuan, isungar di ti pagarumuran ti kina Kristiyano. No nagayat ka kin kabsat mo, din sakit mo ni kabsat mo, no nagserbi ka kin kabsat mo, dahil tayo maawagan a Kristiyano, nangagberbirok ti sopapak na.